Osezulwini maliphathwe ngokungcwele igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengokuba isenziwa ezulwini. Masiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi baxolela abo basonayo thina, ungasingenisi ekuyengweni, usisindise enkohlakalweni, ngokuba ubukumkani obakhona, amandla ewe lo kuqalisa obakho kude kube ngunaphakade. Amen. Uthumiso balibeko kuye nakuye uNyana nakuye uMoya oyiNgcwele, njengokuba kube njalo kwasekuqalekeni, kunjalo kaloku nje, kuya kumana kuba njalo kude kube ngunaphakade. Amen. Njengokuba kube njalo kwasekuqalekeni, kunjalo kaloku nje, kwakuya kumana kuba njalo kude kube ngunaphakade. Inkosi mayinani, umncedo wethu usegameni leNkosi. Masithandazeni. Yakuyala sidalwa sikaThixo tyuwa, ngaye uThixo oyinene, ngaye uThixo ophilayo, ngaye uThixo owayalela ukuba ugalelwe emanzini nguEliseyuse umprofeti, ukuze amandla akho anika ubomi abuyiselwe. Ndiyakuyala ukuba ube lusindiso kwabakholwayo, ukuze unike impilo emiphefumlweni nasemizimbeni yabo bakusebenzisayo. Ukuze ugxothe imishologu kungcola inkohliso nomoya abangendawo kuzo zonke iindawo apho ufefwe khona, ngaye lowo wofika aze kugweba abahleliyo nabangasekhoyo nelizwe ngomlilo. Amen. Masithandaze. Thixo Somandla ongunaphakade, siyakucela ngentobeko nangothando nangobubele bakho ukuba usikelele, ungcwalise, uhlambulule le tyuwa owayidala wayinikela kuluntu, ukuze ibe ngumthombo wempilo yemizimba nemiphefumlo yabo bakusebenzisayo, ukuze ihlambulule konke ukungcola, ikukhusele kwimimoya engendawo konke ethe yakuchukumisa apho itshizwe khona. Siyakucela oku ngeNkosi yethu Yesu Kristu unyana wakho, uhlele ilawula kunye nawo noMoya oyiNgcwele, emnye uThixo ngoku nangonaphakade. Amen. Manzindini, sidalwa sikaThixo, egameni likaThixo uYise onamandla onke, nasegameni likaYesu Kristu iNkosi yethu, nasemandleni oMoya oyiNgcwele, ndiyakuyalela ukuba ugxothe amandla otshaba kunye neengelosi zalo, ngamandla kaYesu Kristu iNkosi yethu, owofika aza kugweba abahleliyo nabangasekhoyo nelizwe ngomlilo. Amen. Masithandaze. Thixo wathi ngenxa yosindiso loluntu waseka phezu kwamanzi netyuwa ezona mfihlakalo zinqabileyo. Ngemfeseneli yakho Nkosi, iva imithandazo yethu, uthobe amandla intsikelelo yakho kuyo le nto elungiselelwe iintlobo ngeentlobo zokucoca. Yenza ukuba isisidalwa samanzi sibe sisithunywa sofefo lobuthixo emisebenzini yeemfihlakalo zakho, ukugxotha oomoya abangendawo, sikhuphe izifo, ukuze konke emakhayeni nasezindlwini zabo bakholiweyo bafife ngawo la manzi, bakhululeke ekungcoleni nakuko konke okubi. Uzungavumi Nkosi kuhlale kwezi ndawo nawuphina umoya wesifo esisulelayo, imigibe yotshaba ingafumani xhoba. Yenza konke ungaphazamisa uxolo nokhuselo lwabo bahlala apho kutshizwe khona ngala manzi, kugxothwe, ukuze impilo efunyanwa ukubizwa kwegama lakho elingcwele ikhuselwe kulo lonke uhlaselo. Okusikucela ngayo uYesu Kristu iNkosi yethu, hlele ilawula kunye nawo noMoya oyiNgcwele, emnye uThixo ngoku nangonaphakade. Amen. Makaxutywe amanzi netyuwa egameni loYise, leloNyana, leloMoya oyiNgcwele. Amen. INkosi mayibe nani. Masithandaze. Thixo mdala ongenokoyiswa, kumkani wokumkani, moyiso nozuko, nqanda bonke ababandezile okoyisa konke ukukhohlakala, owoyisa ngamandla akho zonke iintshaba ezigqumayo. Siyakuthandaza ngentobeko nangokoyika Nkosi, ukuba ukhangele ngenceba letyuwa nalamanzi owadalileyo, khanya phezu kwazo ngokhanyiso lobubele bakho, zingcwalise ngombethe wothando lwakho, ukuze ngothando lwegama lakho elingcwele kuthi kuyo yonke imimoya engendawo noloyiko lwenyoko nobuhlungu kubhangiswe. Makuthi ngalo lonke ixesha apho sikhoyo abe nathi uMoya wakho oyingcwele, thina bacelayo inceba yakho, oku sikucela ngayo uYesu Kristu iNkosi yethu, ohlele ilawula kunye nawo noMoya oyingcwele, emnye uThixo ngoku nangonaphakade. Amen. INkosi mayibe nani. Ngicela ke isuswe ke i-coffin spray. Ngicela molomo uthathe uyithatha. Ngicela ke kwesithuba sinikele ke kwikhaya ukuba bakhona baza kuyithetha before we proceed to the funeral. Inkosi mayibe nani. Ngalentseni nje sihlangene apha singumzi wakwaMadiba, umzi waManzelu, umzi woShinga, woPhosela, woMajojobela, woZiyeka, woVakala, Wongobe wolaka, sidibene apha ngegama likaAbongile osishiyileyo apha phambi kwethu. Sithi ke singamanzeli, Abongile, ngoku ulapha phakathi kwekhaya lakho, kukwisithuba ke ngoku sokokuba njengoko ubuphila nathi kwafika ke ithuba lokokuba wahlukane nathi ngokwenyama wakumoya. Sithi kapha kwaMadiba ke siintliziyo zibuhlungu sembethe ezigwexayo, ngoku sikusa kwikhaya lakho lokuphumla ukuze uyodibana nabangaphambile obawomkhulu. Xa sisitshoyo ke sithi siyamkela, sisithi ke nomoya wakho uhambe ngoxolo, ube nokuthula phakathi kokuhamba kwakho, ube nokuthula phakathi kwekhaya. Enkosi. Ndicela ke okokuba silunge kwesi sithuba. Cela ke ababingeleli bolule isandla sokunene. Ungamngenisi ekugwetyweni inkosi lo mkhonzi wakho uAbongile, kuba akukho namnye ophilayo anokuthi agwetyelwe ngaphandle kokuba wena umnike inzaliseko yokuhlawulelwa kuzo zonke izono zakhe. Kaloku ngalo lonke ixesha lokuphila kwakhe uAbongile simcelele kuwe izicamagusho nezibongozo, wayetyunelwe kuye umtriniti ongcwele. Siyakucela ke ngoko Nkosi ngobabalo lwakho ukuba umhlangule khona ukuze asindiswe kumgwebo nakusohlwayo sakho saphakade, ukuze yena nabangcwele bakho ahlale ngasekunene kwakho. Hlele lawula kunye nawo nomoya oyingcwele emnye uThixo ngoku nangonaphakade. Amen. Ndihlambe ngeisophe ndandiyakuhlambuluka, ndenze ndibe mhlophe kunekhephu, kuba ndiza kuwe Thixo wam. Wamkelele kuwe Nkosi umphefumlo kaAbongile. Lokufa andiyikoyika lutho, ngokuba unam wena, kuba ndiza kuwe Thixo wam. Siyakubongoza Nkosi yezulu, wamkelele kuwe umphefumlo wesicaka sakho uAbongile. Oh. Ndingene ngawo ndibulele enkosini, kuba eli lisango lenkosi, angena ngalo amalungisa. Siyabongoza Nkosi, mawavuleke amazulu angene nayo inzelo. Ngokuba ndiyemkanda Bawo wasezulwini, siyabongoza wamkelele kuwe umphefumlo ka-Abungile. Ekuphumleni kwakho umphefumlo wam, ngokuba ithe yakubuyekeza inkosi ngani, ngokuba wena uthe wawuhlangula umphefumlo wam ekufeni, amehlo am ezinyembezini, iinyawo zam ekukhubekeni. Ngoku ndiza kuwe Thixo wam, wamkelele kuwe Nkosi umphefumlo wesicaka sakho uAbongile. Masiyendlini yenkosi, inyawo zethu ziyakuma emasangweni akho wena Yerusalem. Ngokuba ndisiza kuwe Nkosi yam, ndiwunikele ezandleni zakho Nkosi umphefumlo ka-Abongile. Ngatsho ke Madiba, ngatsho ke Nzelu, Ngxatsho ke Madodobela, ngxatsho ke Ngobe, ngxatsho ke sikakanini esithembekileyo. Kaloku wena ubuthembekile kwizinto ezimbalwa zasemhlabeni, kungoku nje ndikumisa phezu kwezinto ezinkulu zezulu. Ngena ke Ngobe, uchwayite enywebeni yenkosi yakho. Thixo, ingesipho sakho ukusoloko uhlalela ukwenza inceba noxolelo, siyabongoza ngale mini ngenxa yesicaka sakho Abongile umbizileyo ukuba aphume kweli lizwe limagada ahlabayo nelikhohlakeleyo, ukuba ungamnikela esandleni sotshaba nawe Nkosi ungamshiyi, kodwa uthumele iingelosi zakho zimamkele zimkhokelele eparadesi, ikhaya lakhe lemvela, ngenxa yamalungelo angalandekiyo kuphela konyana wakho umsindisi wethu uYesu Kristu. Amen. Zanga iingelosi, Abongile, zingakukhokhelela eparadisi. Bangabafeli omabhungeni, otshinga, onziweni, othuleleni, bangaza kukwamkela bakusesixekweni esingcwele iYerusalem entsha engunaphakade. Bangabavumi bengelosi, bangaza kukwamkela bakusaphulazana ngasesaphinda belihlweni ngamana wabanokuphumla ngonaphakade. Menze aphumle ngonaphakade, Nkosi. Umkhanyisele ngokhanyiso. Umisele ikhamera ke ngoku. Kaloku uyitsala. Menze aphumle. Hayi, incinci lapha ngaphakathi. Okay, sekuhanjwa nje ngoku, sekugqitywe. Inkosi mayibe nani. Uzayibamba? Sekuhanjwa ngoku. Masihambe ngoxolo. Sekulungile. Ndithi khona into engekho. Kaloku kuyahanjwa ngoku. Kuyahanjwa ngoku. Uthi ufunisa kubona. Kuyahanjwa. Indlela masiyeke. Lowo ukholwayo nangona efile uyakuphila, nalowo uphilayo okholwa kum akasayi kufa naphakade. Ushele ikhamera. Ungazikhumbuli izono zobutsha bam kwanezigqitho zam, kodwa ndicingele ngokwenceba yakho. Kulungile makathe. Ngcwele, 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 Nkosi. Ngcwele, Yes. Ndicela ke sizame ukugcina uqaqelwano phakathi kwethu, social distance please. Ngcwele. Masithandaze. Thixo ongamandla onke, unyana wakho uYesu Kristu wathi ngokungcwatywa kwakhe walingcwalisa ingcwaba ukuba libe ingumandlalo wethemba kubantu bakho. Sikelela ungcwalise elingcwaba ukuze libe indawo yokuphumla yoxolo nokugcinakala kwalo mzimba wesicaka sakho uAbongile, ngenxa yalowo wafayo wabuya wavuka nohleliyo ephila ngonaphakade. Amen. Amanzi. Cela sithi cwaka. Cela. Hallelujah. Cela ke siphinde sithi cwaka. Umntu ozelwe ngumfazi ixesha lakhe lokuphila lifutshane. Njengentyatyambo uyahluma abuye abune. Njengesithunzi uyabaleka akahlali endaweni inye nanini. Phakathi kobomi sisekufeni, singalufumana kubani na uncedo? Ingaba kukuwe Nkosi osiqumbeleyo ngemfanelo ngenxa yezono zethu na? Uthi noko Nkosi Thixo ongcwele, Nkosi Somandla, Msindisi ongcwele onceba inkulu, sihlangu lezinhlungwini zokufa phakathi. Uyazazi imfihlelo zenhliziyo zethu, sixolele izono zethu, ungazivinci indlebe zakho emithandazweni yethu. Ungavumi Nkosi ukuba sithi ngexesha lethu lokugqibela ngenxa yokunganyelwa zintlungu zokufa thina sahlukane nawe. Zovakala indudumo. Zovakala indudumo. Nasebubeleni benkosi yethu nakukhuselo lwayo, siyamnikela umzalwane wethu wabongile. Ngoku ke siyawuyaleza umzimba wakhe emhlabeni, umhlaba emhlabeni, uthuthu eluthuthwini, uthuli eluthulini, ngethemba eliqinisekileyo lokuvukela ebomini obungunaphakade ngenxa kaYesu Kristu inkosi yethu, wafayo, wangcwatywa, wabuya wavuka ngenxa yethu. Kuye makubekho uzuko ngonaphakade. Amen. Haleluya, haleluya. Ababingeleli sitsho kunye. Ndeva ilizwi liphuma ezulwini lisithi kum, bhala uthi, banoyolo abafi abafela enkosini. Kuthabathela apha, ewe, utsho umoya ukuthi basikelelwe ngenene, ukuze baphumle ekubolekeni kwabo, kuba iyabalandela imisebenzi yabo. Nika ukuphumla, Kristu, kwizicaka zakho zikunye neengcwele zakho, apho usizile entlungu zingasekhoyo, ngasekho sinqala kuphela ibubomi obungunaphakade. Kwewethu ngonakaleyo, umdali nomenzi womntu, thina siyakubuyela kwasemhlabeni njengokwamiselayo umhla wawudala usithi, abongile uluthuli, waye uyakubuyela kwaseluthulini. Sonke siyakuphelela kwaseluthulini, silele kumangcwaba yethu, sivuma ingoma yethu. Haleluya, haleluya, haleluya. Thixo uyakusibonisa indlela yobomi, ebusweni bakhe inzaliseko yemivuyo, ekunene kwakhe imihlali ngonaphakade. Lo ke unako ukusilondoloza singabi nakukhubeka, azizise singenabala phambi kobuqaqalu bobuso bakhe, sigcoba ngokugqithisileyo. UThixo lumkileyo yedwa, umsindisi wethu, bakubekho lonke uzuko nembeko, ulawulo namandla, ngoku nangonaphakade. Amen. Menze aphumle ngonaphakade, Nkosi. Umkhanyiselwe ngokhanyiso. Mayibe nani. Inkonzo iyaqhuba ententeni, siye kuyo, ngena kuyo lo nkonzo sinoxolo. Ngamana ke imiphefumulo yamakholwa ngasekhoyo, ngokomphefumulo ka-Abongile siwubekayo namhlanje, waphumla ngoxolo ngenceba kaThixo. Amen. Cela ke okokuba sizawubuyela ententeni ngoku, sicela kugcinwe uqaqelwano kangangoko ngabantu ngeli xesha iqhuba inkonzo. Sicela into yoba siyizolele kangangoko sinako, wonke umntu abe yinxalenye yenkonzo. Singabe sicula ke iculo elingu-438. Sicela ke usapho luwuthathe umzimba luwufake endaweni yawo ngaphantsi kwendawo yakhiweyo. Thank you. Inkosi mayibe nani. Ibe nawe kanjalo. Nangu umyalezo endifuna ugqithisa xa siqhuba le nkonzo. Ndicela si-observe lo mthetho we-social distance, singasondelelani, izitulo zibekwe ngokwenani. Sendibona uba ngaba ezinye sezisusiwe kwiindawo ezikuzo. Siyacela bethuna sizame uyithobela le mithetho, siyiqhube inkonzo ababongile ngesidima nesithozelo. Enkosi kakhulu bethuna, sisebenzisane. Thank you. Inkosi mayibe nani. Thixo Bawo wethu, unyana wakho uYesu wafa wabuya wavuka ngenxa yosindiso lwethu. Sinikela kuwe umphefumlo wesicaka sakho uAbongile. Sithandaza ukuba yena kunye nabo bonke abangasekhoyo bekholiwe bangatyhilwa bengabantwana bakho. Xa uKrestu ayakubuya yeze kuye kunye noMoya oyiNgcwele, bakubekho imbeko nozuko ngoku nangona phakade. For the first scripture reading. Isifundo sokuqala sithatha kwincwadi yeMfuduko, chapter 15, from verse 22 to 26. Exodus 15, from 22 to 26. Amanzi akrakaza. UMoses ke wawakhokhela amaSirayeli, balushiya ulwandle olubomvu, bakungena kwintlango iShure. Baba ntsuku ntathu behamba kuloo ntlango bengafumani manzi. Ngelikade bayakufika kwindawo ekuthiwa yiMara. Apha ke bawafumana amanzi, koko ayekrakra engaseleki. Kungenxa yeso sizathu kwakusithiwa nguKrakrana nje igama layo. Ke kaloku amaSirayeli amkhalazela uMoses athi, uthi sizawusela ntoni ke? UMoses wakhala kuNdikhoyo, waza ke yena wathi makakhe ihlamvu lomthi othile alifake emanzini apho. Akuba enjenjalo ke baphela ubukrakra emanzini abanokuselwa. Apha ke kulapho wabanika imimiselo yokuziphatha uNdikhoyo, wabavavanya. Wenjenje ukuthetha, ukuba nithe nandithobela ngokupheleleyo, nenza okuhle nokufanelekileyo ngokuhamba ngemimiselo yam, soze ndinohlwaye ngezibetho nezifo endaziwisela amaYiphutha. Kaloku mna ndinguNdikhoyo ugqirha wenu. Siphela apha isifundo sethu. Page 10 of the program, Psalm 23. Page 10 of the program, Psalm 23. Oh, Phambili. Isifundo sesibini sibhaliwe kwincwadi ngokubhalwa nguYohane, isahluko seseshumi, siqala ukufunda kwisahlukwana se-14. I am the good shepherd. The good shepherd laid down his life for the sheep. The hired hand is not the shepherd, and does not care of the sheep. So when he sees the wolf coming, he abandons the sheep and runs away. Then the wolf attacks the flock and scatters it. The man runs away because he is the hired hand and cares nothing for the sheep. I am the good shepherd. I know my sheep, and my sheep know me. Just as the Father knows me, and I know the Father, and I lay down my life for the sheep. Liveni ilizwi leNkosi. Te Deum Laudamus, page 47 of the prayer books, not in the program, followed by 197. Yonke. 27. Silive izwi lakho liyakanye kulaa ndawo yaphayo. Thixo wethu, hlala emilebeni yomntwana wakho, akathethi yena kodwa kuthethe wena ngaye. Thixo wethu, sivule indlebe, sicingacinga kokwethu, kodwa Somandla sicinge ngezwi lakho. Gqibile abangile, gqibile abangile emhlabeni, isiqanda besisikelo sigqibile. Thixo wethu, makahambe, hamba bajojobela, hamba mfana kaMadiba. The last verse. Archdeacon Dr. Mtyumka. Selehambile. Ndibulise uDr. Madiba. Ndibulise abefundisi. Ndibulise iimanyano zonke ezikhoyo apha. Ndibulise umzi wakwaMadiba onzelu, izihlobo nezalamane. Ngele Nkosi yam enguYesu Kristu igama, mandithi kuni molweni ngale ntsasa. Bese kuthiwe ke namhlanje iyaba yi-10 minutes. Mandiqale idlule kule ndawo ethi as the times goes on, niba nezinto ezininzi, ubomi nje babuhamba, niba nezinto othi uvuka uvuke sowutashwa yenye into engentlanga, ubone into okokubana ke uba satreyinwa thini into yokubana masibe ngalamajoni nobuyophisa uhambe uye emfazweni uyokwenza umsebenzi kaThixo. Tata ka Abongile njenga Chief Mona na brothers zakho nomama bonke baphaya oMadiba, mandithi naleni into uzawuyenza uThixo uyohamba igqithe, ayizokwenziwa ngunyana womntu nentombi yomntu, izokwenziwa nguThixo uba mayigqithe. Siyakhala kakhulu sonke kuba le ndoda phaa kulaa femeli kwamlobelile ngeyi-3 unjawunje yale nyanga ifika ihamba namanye amadoda nonyana wayo. Ndiyabona ke into yokokubana uNzelu ebeyosibulisa phaa kwelaa khaya lasekhaya phaa eQunu. Ndingumntu odla uba nee-flashbacks, ndicinga izinto ezenziwe ngumntu ofana nale ndoda kuthethwa ngayo apha namhlanje. Abe ke unyanisile lambhali kulaa ncwadi yomprofethi uJobi, Kulasahluko se-14 athi umntu into ezelwe ngumfazi imini imihla yobomi bakhe mifutshane izele zinkathazo. Kuthiwa mandithi ithini tu nithi cwaka. Kunjengoku uThixo uyenze ngexesha elifanelekileyo uba le ndoda ayithathe ikule level ibikuyo ayibizele ngasentla. Nto nje eyadalwayo kuthi kwadala into yokokubana masililele ikhohlombe, ulilele ikhohlombe lam. That is, ezaa nto ziphuma apha embumbulwini ziyashiyeka apha phantsi. Le nto yenzakalisayo iyongena emntwini, likhohlombekelo ebeliphethe laa nto yenzakalisa umntu. Phaa kwezifundo zifutshana nabezifundwa kuthethwa ngomzi wakwaSirayeli owawuhamba uhambe ungammameli uThixo, kuba nangoku nathi sinemibuzo uba Thixo bekutheni na uziwenza ngolu hlobo. Aba uThixo yena uzenza izinto ngexesha lakhe elifanelekileyo, angazobuza mntwini, kuba enyanisweni sizigusha zedlelo lakhe. Buye uThixo obonayo into yokokubana ngoku mandithathe lo, sishiyeke ke silila, sililela umzimba lo wam, ibe le chip ifakwe nguThixo kuye ngaphakathi umntu, ngoba ndiye ndiyitheme baba yichip, ngoba umntu xa angathethi awunomenza athethe xa ethule. He is dead or she is dead. Kunjalo nje noba benetyala lakho. Yilaa nto ndiye ndiyibukele le nto xa ootsotsi kuthathwe imali aze lo ayoyifihla kwenye indawo, lo ebeyifumene imali abinzwe ibullet afe, athi ngeli xesha sarhoqoza umzokwanzelu kuze omnye athi tell us, tell me where is money, athi kakhomba ngomnwe uThixo vele athathe le nto ayiplante emntwini. Loo mali uba ifakwe emaweni iyobolela apho, because lo saphilayo ufuna le nto ezamsustaina eyimali. Kufikwa phaya eMara mzi walapha ekhaya Manzelu, kufumaneka into yokokubana amanzi uThixo abakhombe phaya eMara, baye bafike eMara, bafike pha amanzi engekho mandi ekrakra. Baphinde bakhale kuThixo, uThixo athethe nomntu amonyulileyo, kuba apha emhlabeni sisoloko sikhalaza, abe khona umntu obekwe nguThixo into yokokubana makakhombe indlela. Into nayo kuba bembona, yiyo le nto ndiye ndithi thank you Lord uba ungabonakali, kuba ngeke uqhushululu kulo mhlaba uba ububona. Athi uThixo ngomlomo wakhe makuphoswe umthi phaa kula manzi kwenzela uba azoba manzi, ngoba ngoku umphefumlo wethu, umphefumlo wenu apha kweli khaya uyakraka, akumadanga kuba kumke indoda yamadoda. Indoda ibithetha, le ndoda ibithetha le nto ubona uyayiva into eyithetha, awusabeli. Yilaa nto ke athe uNahum xa evela esuka Apho wayebalekele khona. Esehle efika eBethlehem selehamba nonkosikazi omnye wabafana onguRuth. Bakhwaza abantu baphaya eBethlehem selehamba noMowabhikazi, bathi nakuNawomi. Wakhala yena ngesikraka isikhalo soba sanukuthi ndinguNawomi, yithi ndinguMara, ngoba uThixo uyenze yakraka intliziyo yam. Intliziyo ezikakayo zenu uThixo kodwa kuzophosa umthi. Umthi ke nguYesu, umthi nguYesu. uThixo uzophosa umthi ongunyana wakho intanda. Lokhu uthethwa ngayo kule vangeli ibifundwa apha. Ndim umalusi olungileyo, ndim umalusi olungileyo. Niza kwaluswa ngulo mthi mzokwamadiba nezihlobo nezalwamane. Niza kwaluswa nguYesu. Uthi ndiyaziwa zezam, ziyandazi ezam. Kunjalo nje lo oqeshiweyo eqeshelwe ezimpahla. Umqeshwa mos yena usebenza ngokwexesha abona uba eyona nto ndiyifunayo, ndifuna uba ndifumane umvuzo. He does not care about ziba zihamba kanjani ezi mpahla, noba kukho eqhwalelayo akayilungisi, noba kukho ehamba astray akanamsebenzi nazo, noba kufika ingcuka hayi akakhathali. Into ayifunayo ngumvuzo. Yiyo ke le nto engakhathali noba kukho ingcuka etshabalalisileyo. Uthi kuYesu xa senza le parable yakhe, uthi ndim umalusi olungileyo. Usizekelisa kwegusha zedlelo lakhe. Zineyame ke kulo malusi, zineyame kulo malusi onguYesu. Yile nto endaka ndathi ndifika kumzi femeli yakuthi ngabe Matatiele, safika pha unkosi exakwe yimeko iyaphaya. Ukho amadoda amabini akhalazela ihashe. La madoda amabini akhalazela ihashe, enye ilibile, ithi le lelamele hashe. Uhleli intlanganiso. Kodwa no, mababizwe abafo, mababe lapha ukwenzela uba kuzoxoxa uba kujonge into yobana eli hashe lelakabanina. Kuba umalusi igusha zimva ngelizwi lakhe. Kunjengoku uyaziwa zizo, naye uyazazi. La madoda kwathiwa enye indoda mayibize ihashe ngegama lalo. Eli hashe ke kwakuthiwa nguBecause igama lalo lale ndoda yalo. Lo uthi nguMbhayimbayi, lihashe lam eli. Into ayenzileyo lo olisela uye wathatha laa nto ekuthiwa ngumhlontlo. Andazi noba ukhona nomhlontlo apha, kodwa ugcwele phaa kuloo mama eQonce apha ezinantsikeni kweendawo emahlathini. Waliqaba eli hashe. Isilo ke xa siqatywa ngomhlontlo sitshintsha ikhala. Yatshintsha ikhala yeli hashe uBecause lithathwa lelisela. Kwathiwa kulungile, athi amadoda okuhlala umzi wamadiba mawabuyisele umva la madoda, khe kwenziwe indlela kuboniswana uba kuzokwenziwa njani na ukuze kucace uba umnikazi wehashe ngubanini. Athi amadoda abehleli nenkosi, athi heyi, la madoda, indoda nendoda kula madoda aphuma apha, makabize eli hashe ngegama lalo, Labe ihashe libekwe nje kufutshane apha entlanganisweni lisityinca. Kodwa make kuqale le ndoda le ithi lelayo leli hashe. Bantu hayi hashe lakokwethu. Hayi lathula ihashe latyinca alayikhathalela yonke le nto. Wabiza umnikazi kaBecause. Ebiza nje futhi ejonge ngapha because latswina ihashe liva umnikazi walo. Yile nto yenziwe nguMadiba. Athi uJobhi ubungabiza yonke mna ndisabele. Waze kwathi uba uyaziwa ngumenzi wakhe, naye uyamazi umenzi wakhe. Wasabela uMadiba watswina wathi mandize uba nguwe loo nkosi itsho ndize ndihamba phezu kwamanzi. Wahamba uMadiba sashiyeka thina sikhalela yena apha kuba le mihlontlo ezipilisi sizifake epokothweni ngalamayeza ufike egcwalise inantsika ikhabhathi. Akancedi into xa uThixo efuna uba usondele kuye. Uyawadela uThixo. Zizinto nje ezigcina into yokokubana mayiqhube impilo, kodwa xa kufika ixesha likaThixo, ngoba liyafika ixesha imini kaThixo kuye wonke umntu. Le nto ayikhethi sityebi, ayikhethi silambi. Uthi usofika ukufa uThixo abize umntu wakhe, kufuneka esondele. Akukho kujika noba siphethe imihlolo ezipokothweni zethu. Hayi siyayiphatha nam ndinawo phaa emotweni kuba kodwa uThixo akanaxesha laloo nto. Ndim umalusi olungileyo, ngunyana kaThixo kuphela ongumalusi olungileyo ekufuneka intoba mzi waMadiba nayame kuye. Uzofika uAbongile ngamaphupha, ngoba umntu asobhubha andanoba le nto yehlela mna ulungu losapho. Usuncokole naye ungambamba uthi Thixo ndilele. Ndithetha ukuthi isebenzile le ndoda. Ngaloo mazwi ndifuna ukuthi ke thuthuzelekani, niyazi into yokokubana thina siyakumbona kuloo ngqungquthela isithi abaye kuye, kuba akukho coming back kulo mcimbi wokugoduka. Wonke umntu yinto ehlale igoduke. Ndifuna ukuthi ke sinqinela nayo laa ndumiso, isinqinela indumiso. uYehova siluswe ngumalusi, umalusi. Yehova umalusi wam. Ithi ke ngoku laa nto noba ube nayo uYehova awusweli lutho, because laa ndumiso yayiyiprofesi yoYesu owayengekazalwa ngelaa xesha, eza kwenza athethe la mazwi awathetha apha kule vangeli. Athi ndim umalusi olungileyo. Ungqina into eyayithethwe ngunyana kaJese, unyana kaJese oyindlela yokuzalwa kukaYesu. Ndifuna ukuthi ke ngaloo mazwi thuthuzelekani. Ndicinga into yokokubana thina sisenganeno masimile kakhulu apha kuYesu, simthande ngaphezulwana uYesu, ngoba xa sisiya kwelo khaya sizawuphuthunywa ziingelosi sihambe siqonde kulo loo mzi ukhazimlayo, sihambe siyongena ekhaya, ngoba le indawo ayondawo le yokuhlala kwethu le, ngoba ibubunqambi obubonakaliselayo. Inintsi into eqhubekayo engantlanga apha eSouth Africa naselizweni selilonke. uThixo wenza ngokubona kwakhe, asoze ezawusehlela ngomso, ngoba zisezamultiplyisha de simamele, sibe nee-listening skills apha ezindlebeni, simamele uThixo senze okulungileyo. Ndifuna ukuthi ke ndingandanga ngala mazwi, wamkeleni la mazwi ngaye uKristu inkosi yethu. Amen. Emveni kwala mazwi uThixo ethetha nathi esithi ndim umalusi olungileyo. Nanku ke umntwana wakho wabongile. Abongile ulishiye eliphakathi. Uhambile. Mzukulwana kaMabhungile. Mzukulwana kaAbishai. Mzukulwana kaPitoli. Mzukulwana kamakhelwane. Amanzelu eyakhulula ndoda. Eyakhulula. Eyakhulula inhliziyo emhlophe. Sizawuthandaza sonke. Sizawuthandaza sonke. Simkhulule uAbongile. Simnqenqezele uAbongile. Siyazi ukuthi liphelile ixesha. Wasekuthi ungakwazi uba uphinde ubekwazi ukuthi Abongile. Ngoba kakho uhambelusile. Kodwa kunye nathi. Sathandaza sonke. Siculela culo lingu-226. 226, the first verse and the last verse. Sithandaza sonke. 226, 226. Kwesi sithuba ke sizawungena kwinkonzo yezithethi ezawuthi ke ikhokhelwe ngumfundisi uMadiba olapha ecaleni kwam. Cela ke sicule elaa culo lingu-232. Cela siphakame. Nkosi ke mayibe nani. Masihlaleni phantsi. Ndiceliwe ke apha kuthiwe mandibe ngu-program or program director or u-MC. That is ngumsebenzi omncinci kakhulu ke lo uba mandiwenze, because ke akutshiwongo ukuba mandibe ngumcacisi okanye ngumxhasi okanye ngumchasi womntu ozawuthetha apha, but kuthiwe nje mandiqhube inkqubo le kaBhuti Abongile. Ndizawucela ke siphakame, sizawucula iculo unumber 24 kwivesi yokuqala. USis Nolitha eze asifundele i-obituary, umlando okanye ubomi buka Bhuti Abongile. Then xa ngabe egqiba sicule ivesi le yokugqibela ke. Ndicela siphakame sonke sicule uculo number 24, ivesi yokuqala. Madiba wazalwa ngomhla we-10 kwinyanga kaJuni ngo-1970, ezalelwa eNgangelizwe Township. Uzalwa ngongasekhoyo uNozipho Siyo noZamxolo Madiba. Ukhulele eMaqhinebeni location eMthatha, ekhuliswa ngumakhulu wakhe ongasekhoyo uBhabhana Monica Madiba, utatomncinci wakhe ongasekhoyo uJohn Shinga Madiba, bencedisana notata wakhe nomama wakhe uNomfundo Mamthembu Madiba. Amabanga akhe aphantsi uwenze eGuquka Junior Secondary School, apho aphumelele khona ibanga lesi-7, Standard 7, ekuthiwa ngugrade 9 kule mihla, ngo-1984. Uye wayokwenza ibanga lesi-8 eNdamase Senior Secondary School, Buntingville, ngo-1985. Ufunde apho de waphumelela ibanga le-10 ngo-1987. Ngo-1988 uye wayokwenza imfundo enomsila kwi-University of Transkei kwizifundo zomthetho, apho aphumelele iBuris ne-LLB. Uxelenge kwezi ndawo zilandelayo: Old Mutual eMthatha, Lawyers for Human Rights eMthatha, Belinda Hartle Attorneys, apho aqeqeshelwe khona kwezobugqwetha, Human Rights Trust eBhayi, Public Protector eBloemfontein. Waze eselapho wenyuselwa njenge-Chief Investigator wayoxelenga ePretoria. Usitywe kukufa ngomhla we-24 July 2021 emva kwengulo emfutshana se-elapha eMthatha. Ushiya ngasemva utata wakhe, umama wakhe, udadewabo, umninawe wakhe nabantwana bakhe. Lala ngoxolo Madiba, Nzelu, Ngobe, Tshinga, Zondwa, Phosela Kude, Majojobela, sohlala sikukhumbula. Phantsi. Kuthiwa mandicele kanje ke ngoku. Izithethi ezizawuzothetha apha, it's only 5 minutes per person. 5 minutes per person. Kuthiwe ke mandingagqithi, mandingenzeleli. Abantu endizabacela ke ngoku baphakame ngu S Madiba no Mr P Sio. Mr P Sio and Mr S Madiba, 5 minutes each, 5 minutes each. After begqiba ndizacela uSisinolitha kukhona into azawusixelela yona nje kancinci. After uSisinolitha egqibile ndicela sicule uculo 357 ivesi ibenye. Mr P and Mr Madiba, S Madiba, cela nisondele. Asiculi besa nje ngaphambili 5 minutes each, then kusinikezele ku Sisinolitha. Ndicela ubulisa, ndibulise kubafundisi, mfundisi uMadiba embasele ephumile nje, ndibulise kumfundisi uMadiba okhoyo apha emva kwam. Bele ndithi tata omncinci, ndibulise kubafundisi bonke abanye abakhoyo apha. Uba bendime kwelinye iqonga bendizawuthi ngqanga neentsiba zayo. Ndinguphakamile Siyo igama lam. Ndishiyelana ibele nale ndoda lela. Yabona ke xa ukhulela kwifemeli ebufana nale yakuthi, uncanciswa noba ngubani nalukhoyo kuba iinyanga zintathu ezizahlulayo nalo mfana. Yiyo ke le nto ndisithi sishiyelana ibele. Ngumzukulwana kaSiyo lo, ngumzukulwana kaJali, kaNotyandela, kaNomlomo, ngumzukulwana kaZonke, kaMalahle, kaMphindwa, ngumzukulwana kaMbuthuma, kaNtsintsi. Sisizukulwana sikaMgquba, sikaQwayi, sikaQoko, sikaChiklashe, sikaNoyila wolwandle, sikabethi gakethi intengu. Ngumnombo asuka kuwo lo mfana kwindlu yaseMampevini ngapha emancame enkwaleni, kulapho nina azalwa khona, ukwindlu yesithathu. Ndithunywe ke ngamampemvu namhlanje, Tata Madiba, athi mandizothi nxe akuhlanga lungehlanga, athi futhi mandizoma nombulelo ngoba lo mntana ekhule wayilento abeyiyo, besizingca ngaye, siyazingca namhlanje ngempumelelo athe wanayo ebomini bakhe. Sibulela umzuku waMadiba ngokukhulisa lo mntana abeyile ndoda yiyo. Ligangxa eli, Tata Madiba. Yet he was ferocious, a beautiful mind when it comes to umsebenzi wakhe. He purely is a victim or a casualty of an administration that ejects people that speak their mind. A very intelligent person. Kodwa ke uligangxa when it comes to matters of the heart, I always told him that. Ligangxa. Gangxa, ligangxa. Ukupruva nje loo nto ndangqinelwa nguye kumtshato wam wokuqala. Kwa into yoba ke ndithi owokuqala nayo understand into yobana zange ube ungumtshato owabhekela phi. Ndabona uba kulo wesibini mandingambizi. Ndisatshatile ke. So ndizama ukuthi ke ibingumntu ololo hlobo. You love him or loathe him, he's a true reflection of modern society and probably the structure and conduct on how we live today. You can never fault him. There were no gray areas with him. It's either it's black or white. Wabongile mos ubukube i-enemy kuye ungazazi uba uyi-enemy. Uphele i-10 years awuyazi uba ukuzondela ntoni, but uyi-enemy ke qha. But you would also appreciate when he calls, because he would very, you know, he had an infectious smile, especially when he's sober. Athethele ezantsi okwe-Black Mambazo angasoze umve because ukhona into ala angayifumenanga. That was him. Everybody kunazo izinto zakhe bethu. Uyabona uba singahlala apha nisityhile ningaboni izono zethu. And andifuni mntu ke ndiyawutshalenja nabani nozawubeka izono zakhe apha. Andikho mntu wacawe ke, but ndiyayiqonda kukhona laa nto ithi ukujula amatye, into ethetha ngaloo nto, akho mntu uzawujula litye apha. Andilazi ukuba liye liyephi, mfundisi, ndiyamxolela, but into endiyiqondayo uba everybody has got their own frailties. And he was not immune to them. He wasn't. Siyamkhulula ke kakuhle. Ndingayigqibanga i-5 minutes yakho mfundisi. Siyamkhulula kakuhle uMadiba. Uba bekuthiwa bendinalo ixesha, bendawuhamba ngale ntsizwa, bendawuhamba ngalo mfana. Ndahlukana naye iminyaka at 5 years. Utatakhe edlala ibhola phaa sibhideke, xa igqitha phaa sithi up the greens, kanti seledlalela iBushbucks. Sixakane nento kuba sizawubethwa ngabantu zii-fans phaa elokishini. Esenenwele ke bezi-O Js, ndiyabona uba it runs in the family le nto enwele. Bonke notata omncinci uButshinga ungasekhoyo babe nale nto esihlwitha senwele. Utatakhe ke wayenjalo ngelo xesha. Kodwa ke ndithi namhlanje mandiyikhulule le ntsizwa kakuhle. Ndiyaxolisa ke ngabantu abandiowishayo aba, aba bandifowunelayo ngeli xesha mfundisi, mandiyicime xolo. Ndihlale phantsi. Ngumzukulwana kaMshweshwe lo. Siyamkhulula uNoyila wolwandle. Siyamkhulula unxele likaGala. Siyamkhulula uMaqatha Lukhuni. Siyalikhulula ikunene likaBhomoyi likaHlotshana. Ngabantu abaphila egazini lalomfana. Kukhona okhizo okhabazela omavovo ogcwaba ogubhela kulomfana. Kukhona intombi enkulu makhulu amaziyo Budzem. Intombi yangapha kwaZozi emampingeni komawawa kobholokoqoshe ngapha esiphaqeni. Ihambi isukiye kumnombo kwanomphandane esajonisi. Ndithi ke siyayikhulula le ndoda moMadiba. Niyaxolisa, akuhlanga lungehliwe. Enkosi kakhulu. Mphathi nkqubo. Mfundisi uMadiba, ngeba ndifuna ukuthi sithini ke ngoko kwezi zinto. What shall we say then in these things? Xa ndime apha ndithetha egameni lefamily kaMadiba, kuthi qatha amazwi embongi yosiba kwelamaNgesi uJohn Donne kwesa stanza sokuqala xa esithi no man is an island. He then says, no man is an island entire of itself. Every man is a piece of the continent, a part of the main. Ndiyivale kuloo ndawo. Why I say this, if I respond to that, kwaBongile sithetha ngaye ngokuba simbona, mhlawumbi simbone emsebenzini okanye simbone esikolweni. Ndinqwenela ke ukuveza le ndawo, lo mzi kaMadiba uphuma kubantu abangaphambili, uphuma kombumbulwana, uphuma konyokana, uphuma komsimela, uhle uze kokhokho, ukhokho wethu thina sikule generation yesine no Abongile lo. Ukhokho ingu Aaron, onkosikazi yakhe inguNomathemba intombi yakwaMkhize, abathi bona banosapho lwabo esinqula bona. Bazibula ngentombi ekwakuthiwa nguntombi Zini, beza ngenkulu yabo Adelaide, omnye abe nguNobantu igama lakhe. Apho ndiza khona ke, ndiza apha kwaBongile. Ndibuya ke ndiphinda emva kutata omkhulu wethu, inkulu kaAaron, uMabhungeni umbingeleli nenkanunu yokuqala kwi-Diocese of St. John's at the time. Yena wanolwakhe usapho kuqale azibule kodade bawuthuleleni, eze ngotata uNziweni, eze ngotata uPhosela, eze ngoba uZamxolo, eze kodade bawuthembeka, eze ngotata umncinci uChinga, agqibele ngamininye komfundisi tata omncinci uMbuyiselo noNombuyiselo. Abongile ke uphuma kulomnombo ndiwubalayo sisazi ncakasana uba uphuma kuba uZamxolo. Ndidlule kuloo ndawo ndibe nombuzo othi, ukuba besinokuthiwa siyazikhethela, if there was a consultation with God, maybe when God was creating, if we would have consulted the person whom he was creating, ubomi ngebunjani would have been very monotonous. Ndizibuza kuba ndiza kuWabongile umntakwethu. Wabongile baninzi abantu abanokuthetha ngaye apha kule family yethu. Ndiqinisekile udade bawuthuleleni Ngenamazwi uba besaphila. Umakhulu uMasiguba ngenamazwi. Tata omncinci uTshinga ngenamazwi. Ndinesizathu ukudlula kuloo ndawo. Mandilitsho elokuthi thina apha kwaMadiba uAbongile simazi engumntwana omhle okhulela ezandleni ezitamtam, ekhulela enkonzweni kuba likhaya lombingeleli eli. At the age of 16, 17, 18, Abongile was already the member of the choir at St. John's at that age. Ayikho ke kwezinsuku ke namhlanje abantwana bahamba phaya. uAbongile ke wangumntwana omhle esithi thina silelikhaya. Abongile had a beautiful soul. Okwesibini nxamnye kanjalo Abongile was an admirable person. Nditsho kanjani? You would look in the number of friends, a proliferation of friends that Abongile has created or made. Uhamba usuke up ubheke bhayi kuthiwa Madiba, abanye bathi Kwekwe. Udlule ubheke Bloemfontein kuthiwe Abongile. Udlule uye Pretoria kuthiwe Abongile. Uze Mthatha kuthiwe Abongile. Now ufumanisa into bana nakwezitshomi zakhe ezinye ziyalingana ezinye zindala. What Abongile did, very, very strange, was to keep the friends of his parents. And that is true. Odad Khozan were friends to Utata Omncinci uTshinga and many others that I can mention. Wabagcina ke abo bantu. Ndiza kulaa ndawo of a beautiful soul. Ndidlule nalapho. Something very strange which touches my heart. I do not know of any person who is able to keep a relationship with his or her teacher for a period of over 30 years at high school. Abongile was still in communication with Ubutandi August bedibene eBandingville in the mid-80s. He had a beautiful soul, I repeat, because no person would be able to keep abantu ohlangene nabo ebomini for such a long period. Ndidlula ke ndisithi ke kwezinye zezinto ke ebenazo uAbongile waphiwa izinto kwabaxeka. Thixo xa kuphinto akuphe lento ibe ninzi apha kuwe. Wawungathi xa ibhala, ngibona xa ibhala akabhale mani ngathi uyatyekeza. I-report ebhalwa nguAbongile, you would think that he went to a very special school. He had an art of writing, kakuhle nje futhi, of being able to describe a situation ungekho ubona lento uyibone kule nto ayibhalileyo. Ndicinga uba ke nakulaa ndawo ebekuyo bekunjalo. Mhlali ngaphambili ndiyayiqonda uba eli xesha lakho mhlambi, kodwa ndiyayifuna ukuyitsho into ethi Wabongile ebengulolu oluhlobo luvuma ukuvunyiswa. Hayi, ubuyibona kanje ke injalo ke kuye finish. Ndimazi nalapha kum, I had encounters with him. Kube kuhle namhlanje, kube enye into ngomso, niphinde nibe right. Abongile ke lo. Ndirhalela nje mphathi nkqubo ndigqibezele kulo mzuzu ushiyekileyo kuba ininzi lento bendirhala ukuyiveza. Undithatha wabongele with that character of his, andikhumbuze enye imbongi yasesiXhoseni, uMqhayi waseNtabozuko. Ndizamthatha nje kwezaa zitanza ziya ngasekugqibeleni, ndihlale phantsi. Uthi uMqhayi, mhla nashiya ikhaya sithethile nani, mhla nashiya intsapho salathile kuni, mhla sabamba izandla kwamanzi amehlo, mhla balilonyoko bangqukuleko ihlo, mhla nazishiye izintaba zakowethu nayinikele imivi imilambo yezwe lenu. Asitshongo nakuni imidaka kowethu ukuthi kwelozwe nilidini lethu. Ngesibinge ngantoni na ke kade idini lomzi liyintoni ke kakade? Asingomathola amaduna omzi na? Asizizo zithandwa zesizwe kakade na? Ngokuthetha ke siyendisela, sibhekise ezantsi sihlahla indlela. Asingo-Abheli na idini lomhlaba? AsingoMesiya naye lasezulwini? Thuthuzelekani ke ngoko zinkedama, thuthuzelekani ke ngoko bafazana. Kufomnye kade mini kwakhiwa omnye, kukhonza omnye kade ze kuphila abanye. Ngalamazwi sithi thuthuzelekani ngokwenjenje kwethu, sithi yakhekani. Lithatheni iqhalo labadala kuba bathi akuhlanga lungehlanga. Amen. Ndizama ukuthi ke mawethu lo mazwi amlingene wabongile. Siyamkhulula ke singumzi kaMadiba, singumzi kaZiyeka kavakala kangobe kaShinga kaMaphosela kude. Sithi wabongile makaphumle ngoxolo. Enkosi. I am going to be reading a message from the former public protector, Advocate Thuli Madonsela, and it reads as follows. It is heartbreaking to hear about the untimely passing of Abongile Madiba, a hardworking, quintessential public servant with scrupulous attention to law and fact. His passing is a huge loss to the country. I remember fondly our robust debates in the boardroom and the think tank as he respectfully stood his ground on matters of law and on matters of fact and law he believed in. He loved his job as an investigator, gave it his all, and worked very hard on all cases. His impact was particularly felt on investigations such as the Mandela Funeral Funds and the IEC office rental investigations. I was concerned about his taking things and himself too seriously. I constantly advised him to let go of things beyond his control. But he was wired for absolute discipline and a resolute belief in justice. It is difficult to accept he is gone at such a young age, leaving his children fatherless. Heartfelt condolences to the family, colleagues, and friends. May his brave soul rest in peace. Masiphakame sicule iculo number 357. Xa liphela ndicela uTebogo asondele. Yes. First verse 3, 5, 7. Molweni, dumelang. Mina ndikuTebogo Motlasuping. Andikwazi ukusithetha isiXhosa gqithi, but ndizozama. In the process ndizothetha nge-English ke kaloku. And ndithe to the family, relatives, leaders of society, we are saying, as friends of Madiba, it is with such great sorrow and deep hurt to be standing before you today with my friends from Pretoria to mourn, at the same time celebrate the eventful life of the son of the soil. Indeed, as Umurolong, I'm honored and very thankful to the family of Madiba and his friends to have been given this august occasion and opportunity to deliver a message of friendship to the Madiba family. I bring messages of comfort and deepest condolences from the Madiba friends in Pretoria and its surroundings. We have really lost a true friend, a companion and a brother. As we say in my language, Gotlhe go siame ke thato ya Modimo. It says, all is well, it is God's will. Death is a natural phenomenon and no one can get used to it. But we are all saying that we are just passing in this world, and we feel the deepest hurt that the Madiba family is feeling. And we say again in my language, for the past 12 years, we have known Udiba and made friendship, and we had a bond between us that was so strong that we almost met as friends almost every day. And in instances where we could not meet, we will phone each other. And knowing Madiba the way he was, we used to socialize at a place esikoleni, where we will engage robustly in social issues and also on matters of national interest. Madiba, like previous speakers have said, was a sharp mind, and he will engage robustly in issues that related to the well-being of this country. He dearly loved this country. As friends, we share the common interest and love for education, family, and success. Madiba loved his family so much, and he made sure that his kids had the best education. In my view, he was a rare breed who used to make sure that his kids get the best of life. Abongile was a loving person who had a friendly smile to all people that he encountered. His house in Faerie Glen in Pretoria was always warm and welcoming to all his friends. One remarkable aspect that he will do whenever he hosted us at his place. Udiba will not eat nor drink until all his friends have done so. He will remain seated in his favorite chair in his lounge. He will not eat or drink until all of us. He will use the very last cent that he had to make sure that we all enjoyed his warmth. I am proudly saying today that I am now used to the Xhosa traditional food, isifuba. He was very good at it, and we enjoyed it a lot. Madiba, like I said, we will miss his trademark words whenever we are together. Galela mfondini. And I was always sitting next to me, Madiba. And we knew that there was no dull moment whenever he was around us. But I need to point out this particular important aspect. And this message should be sent to his detractors and what I will call the axis of evil. Madiba was so proud of his work and will passionately defend the office of the public protector. He was a dedicated civil servant who enjoyed his work and serving his people with pride. It is unfortunate that the events leading to his passing were so devastating to him that to him and his close friends and relatives, that a dedicated official who was expected to be defended by people in his office, they abandoned him at the last moment. Yeah. I'm saying that we have seen that the mediocrity that is there in that office is just a result of them abandoning skilled and intellectual people like Madiba. And we can see in the TVs, in radios, in newspapers, that there is something wrong there, and that Madiba being in that, that could have been something different. For fear of not being sued, I'm just saying that Madiba could have done better, but something is wrong in that office. And in that office, I'm saying that Madiba contributed a lot for many years. And his reporting, his reports all over the years can bear testimony to his intellectual capability over years. I say to the family that we are having today to sit here and look at the son, the brother, the uncle who was Madiba to us. He was a true friend, welcoming and humbled. For that, we are indeed indebted to the family and friends of the Madiba family to have made Madiba available to us as friends from the other side of the country. Ke ka Setswana, robola ka khotso Mthembu, lala ngoxolo, may your soul rest in eternal peace. Thank you. Thank you very much, Dad. Well done. Second verse. Oh, sorry. Before we go to the second verse, kucela uxolo kakhulu kwi friends ngama messages. There are a lot of messages abawathumele, kodwa bacela ifamily izawukwafunda xa se ihleli bucala, bacela ungawafundi ngoku. Sister Lithuza azofunda some of the messages, but then the rest of the friends messages ayofundwa ifamily xa sinanzi, because manintsi kakhulu and sizama nokusave ixesha. Bukuthiwe apha ngo-10 masibe sigqibile, so we're still on time, but then we don't want to mess up with the time. Thembisile Madiba was one of my English students when I was the principal and superintendent of Ndamase High School, Ngqeleni, during the mid-1980s. It was only on Thursday, the 22nd of July, that he and my younger brother, Lehlohonolo, phoned me from his phone, KwaPayne. He promised to visit me in East London before the end of this year. Let me invoke a poem by John Donne. No man is an island, untired of himself. Every man is a piece of the continent, a part of the main. Any man's death diminishes me because I'm involved in mankind and therefore never sent to know for whom the bell tolls, and it tolls for thee. Kusapho lwakwaMadiba izelamane nezihlobo, sithi kubo, usondele uYehova kwabantliziyo zaphukileyo, abasindise abamoya abatyumkileyo. Ndumiso 34 verse 18. Wabongile umzamo omhle uwuzamile, ugqatso ulufezile, nokholo ulugcinile, myekeni aphumle ngoxolo. UYohane kwizityhilelo chapter 21 verse 4 uyasiqinisekisa ukuba uThixo uyakuzosula zonke inyembezi emehlweni abo, kungabi sabakho kufa, kungabi sabakho nazijwili nakukhala nazintlungu, ngokuba izinto zokuqala zigqithile. May his gracious soul rest in eternal peace and rising glory, from Mr. August. Then there's a message from umakhulu wase Pretoria, uRachel Mrs. Madiba. It's quite some time that we haven't been talking as a family amidst of trying times, and it is heartbreaking. I've learned with a heavy heart of the passing of Abongile. It's so sad for me when a young person has to pass before us. Our heartfelt condolences to all the Madiba family, and may his soul rest in peace. Umakhulu wase Pretoria. Then there's also another message from the Mashi family, sending their deepest condolences, saying Abongile was also my student. At this time, may I invite the children to come and do their tribute, please. Asiculi sibanikeza nje ixesha labo, they do their tribute. When tomorrow starts without me, and I'm not there to see, if the sun should rise and find your eyes filled with tears for me. When tomorrow starts without me, don't think we're far apart, for every time you think of me, I'm right here in your heart. Do you have a speech? Good morning, everybody. Just wanted to say that I miss my father. He was such a great father. And the way he spoiled us just made me happy all the time. And I just wanted him to know that as he is in heaven and his soul rests in peace, he may be safe with God. I will always have him in my heart, and I will always have him in my mind. I love you, and I know you'll always be with me forever and ever. Amen. Yo, I can't top that. Yo. To you, Tata, a man who only shared selected words. You showed us wisdom. You showed us pride in ourselves, in our family. And you gave us meaning to what our lives should lead upon. There's things I'll miss a lot about you, but there are things I'll always cherish about you. For you, my father, did not make a mistake by raising us. And for you being the greatest father we've ever had, I say thank you. And I ask that as you're sent off, I ask that you may rest in peace, and that you may have your hand upon our shoulders as we go on with our lives without you. I thank you. Abongile Madiba, my love, my friend, my partner, we're supposed to grow old together because you came into my life when I was a mess, but you took me and made me a better person. You made me believe in love again. You saw a person when nobody did. For that, I love you. I love you with all my whole being. In you, I lost so much, but the Lord has gained an angel. May you rest in peace. I love you, Mandy. I'll always love you. And the message is from Nadine. Then there's another condolences message from the Titus, from Mkhumbuzi Titus and family. Manzelu sivile isithonga sokushiywa kwenu ngunyana wenu. Wanga uThixo anganani ngelithuba libuhlungu anomeleze nilikhaya. Ngenxa yemeko asikwazanga kuba kunye nani, kodwa sikunye nani emithandazweni. Wanga umphefumlo kaAbongile ungaphumla ngoxolo. From Mkhumbuzo Titus and family. Thank you. Ndicela siphakame sicule, I think it's the last verse of that hymn, number 357. Siphakamise utata uMadiba. Molweni. Owam umsebenzi mncinci. Umsebenzi nje woba ndinibulele ngobukho benu apha. Okokuqala ndizawubulela nonke njengoba nihleli. Uba beningekho ngesingakhange sabe sinawo umcimbi ofana nalo sinawo. Nobungumfundisi, nobungumshumayeli, nditsho uyintwana engabonakalisi into enobiyayenza, siyakubulela. Kodwa kuyafuneka into yoba ndiqale ubulela ngento ngezinto ezenzeke ngale ntsasa. Kuqalwe ngoyawulanda uWabongile emochwari. Ebantwini ke bebeye apho bebekhokhelwe ngabefundisi. Abefundisi ke bebekhona apho nibabonile ngaba basemva kwam. Kodwa kukhongekhoyo ke apha kubo uba uTyumre. Na ningamangala xa ndibiza unasingu uba ndithi ngubawo uTyumre, kanti enyanisweni ngumtshana elona gama lakhe. Xa ndimbiza ndisike ndibize umtshana ndithi ngawusondele ngapha mtshana, okanye ngawusondele ngapha Zweli. But because he is a venerable archdeacon, I have to say Bawutyumre. Ebengeyedwa ke bethu, ebekunye something else that is strange. Wena wakwababona abefundisi bomzomnye bezawungcwaba umntwana wabo, bezawungcwaba umfo wabo, bezawungcwaba umntwana. Kodwa ke sithi xa sithethayo sithi hayi bengabefundisi bebekhona, kodwa sibe sisitsho ke abantwana babasekhaya. Izoba kukho umfundisi apha ekufuneka khe ndiphinde ndibale ndithethe kakuhle ngaye nezinto azithethayo. Into nayo naye ngumkhozi, ushumayele kumkhozi apha. Yantle loo nto uba sishunyayezwa ngumkhozi, ndayonwabela, ndayithanda nendlela athethe ngayo nathi, nento ebesiqwenela uba ingasingayenza. Uyabona ke abantu xa bebaninzi ke kuye kucace into yoba zikhona izinto ekufuna zenziwe, kukhona ekufuna zingenziwanga kule game ke, kodwa bazenze zonke into bekufanele uba mabazenze. Ndizawugqitha ndizobulela aba bebethetha. Abantu ke xa bethethayo uye uthi nje ebefana uba uphakame wathi thank you, kodwa ke abantu baneento ezininzi abazaziyo neento ezininzi abazifundileyo. Ungoneli nje kumamela umntu xa ezawubulela, Ubulele nalento uba ezawubeka amagama. Kukho umuntu apha endiqonda into yoba kuyafuneka into yoba ndimbulele naye, kodwa ndizawuqala ubulela ngalo mntu wokuqala ebethethe naye apha, uMr Siyo, into yoba uSiyo unobudlelwane okanye unokuzalana no Abongile. Uyichazile ke indlela abazalana ngayo. Zange ndimazi into yoba kanti abantu ubazi ngolu hlobo athethe ngalo, nesiXhosa sakhe esifana naye phofu. Indenza ke loo nto uba ndimbulele. Ndibulele u-S Madiba lo, abantu abaninzi bawungamqondi kakuhle. U-S Madiba nguSizwe Madiba, ngunyana womkhuluwa wam. Naye indlela abeke ngayo ubeke ndaqiniseka into yoba uyabazi abantu basekhaya. Ndigqitha apho, kukho laa ndoda. Hayi, ndicela uphakame efondini, ndiza kuphakamisa kubu lapho usuka kude. Ewe, phakama, phakama. Laa mfu uthi uxa ezichaza nabantu ahamba nabo, uthi usuka ePitoli. Uwabekile amagama. Ndaqiniseka into yokokuba noba ngabe ubunikwe ixesha elide, mhlawumbi ngowuthethe ngaphezu kokubuthethile, amagama akho siyawabulela. Andingabuleli wena wedwa, ndibulela wena nebebekukhaphile. Yonke le delegation ibe nento nokwenza nePitoli nesiTswana. Ngoku kuba andibuzi uba bangaphi nabantu abasazi isiTswana apha. Hayi, noko ingathi ndingathanda ubhideka ngoba bekho. Bakhona ke kodwa. Ndigqithe apha. Kubekho umyalezo apho osuka ebantwaneni. Hayi, ndingekayi ebantwaneni, khe ndigqithe nje. Khona intwazana ebilapha, ndiyazi biyephi ke ngoku. Oh ya, nantsi ikhona ikufutshane. Nantsi lapha ebifunda some of the messages of support that come from everywhere else across the country. In particular, the former public protector evakalisa indlela abemthanda ngayo Abongile, kodwa ndibe ndiqonda into yoba ebemthanda nje kodwa bebekwazi uxabana. Indenze ke loo nto ndimane ndisitsho ndisithi awunawumazi uAbongile okanye wonke nawumazi uAbongile ngaphandle ukuthi ubuyamazi. Umazi ke ikoku koba budlitha kwiindlela ngeendlela. Uright namhlanje ushushu, ngomso awuxeli into ubungayazi. Kodwa ke ndizama uthi bathethile ikakhulu. Kukho le genge imfutshane ilapha ngakum, andiqondi noba ndiyabazi na. Bawabekile amazwi. Alungiselela azama uchaza into yoba baphila hlobo lunina xa belapha kweli lasemhlabeni. Ngeke intliziyo zabo zibuhlungu ngokwahlukeneyo kuba besazi uba bazawukhula ngaphandle kayise. Xa sele ndifikile ke apho, ikhona into ebibalulekile efuna ndiyenzile. Kunazisa nje into yokokubana nalapha phakathi kwethu uhambe wahamba Abongile, wahamba ke wamane elungisa apha awulungisa naphaya. Omnye umntu ebefuna ndibe ndizamphakamisa zintombi ezi zasePitoli. Amagama azo uNadine ibe nguPetunia. Umuntu endingamboniyo ngoku buphina ngubrother wezintombi ezimbini ndizibizileyo. Eke zachitha ixesha zihleli noAbongile, bade bamkhapha bazamfikisa apha. Andiqondi kuba ikhona into endingaphinde ndiyithethe endingayibalisa nendingabulela ngayo ngaphandle kokuba sike ndithi nje maze nethole. Nikwazile usixhasa xa besivelelwe yile nto isiveleleyo. Sonzakele nje, kodwa ke sawuphinde siphile. Ikhona ke into endizayithetha, khange ndiyithunywe ke le, ndizayithetha nje kuba ndimapha. Njengoba nihle lapha nje, nayiqonda into yoba bekufanelekile oba singaneli nje uba sinibulele, kodwa bekufuna siphinde sizame nowunimema, sinimemela nje ubona uba noko ke kudala nivukile. Njengabantu ke kudala bevukile, abanye khange baphunge. Inoba ke nam ndingomnye wabo bangakhange baphunge, ovele wavuka nje wahamba. Kuthiwa ke ixesha lam liphelile. Ewe, ndiyabulela. Banintsi abantu endingakhange ndibe andibabulelanga apha. Ndizawubabulela ke. Kulaa ndlu ahleli kuyo Abongile phaa ezantsi, kukho abantu abembi ke bebesebenza phaa. Basebenzile bayakha indlu kaAbongile. Andiqinisekanga uba ndizawuthi yintoni na ke enye ebefuneka beyenzile, kodwa uba bebengekho ngesingakhange sabe simbekile endaweni efanelekileyo nemfaneleyo uAbongile. Ngaloo mazwi ke ndiyabulela. Kuzawufuneka ke ndigqibelise ngeli loba bendinimema into yoba ke nawuthatha ke xa niphuma apha izidlo zenazinga zenu, nawubona ukuba nizisebenzi nizityela phina. Kuba ke imeko iyalapha, nayikhumbula niyazi laa nto kuthiwa yiCOVID. I-COVID ke ayikhethi, ayinamntu mdala, ayinamntwana. Into nayo nje kwawufuneka niziphathe kakuhle bethu nanjengoba nenzile. Xa ndijongileyo ke ngathi ndigqibile into ebendizayithetha. Siyabulela. Andiqondi uba ikhona enye into ekufuneka ndiyi-edile. Siyabulela. Ngawutsho ke. Uyabona ke, xa ubhala kakuhle kukho into oye uzibhale uzidibanise. Abamelwane bendibabale ngabantu bokuqala ebendibabalile. Into namhlanje ndikhawulezile ugqitha pha kubo, kuba ndibulela wonke umuntu olapha, nabo ndababulela ndibaquka kuloo ndawo. Ngaphandle nje kwento enye, lo mzi mtsha kule ndawo ume kuyo, ubutsha bawo ke bobu. Noxa kwabongile saziwa ngohlobo aziwa ngalo, uzawuma kule ndawo yinto entsha. Ndiyafunyanisa into yoba abamelwane, noxa ngathi nje ndiyibala le nto, ndizawuthini, I had not placed any emphasis on what they are capable of and what they do. Abamelwane, i-contribution yabo inkulu kangangoba bekungasayi kubakho nto ifana sometimes, or English does say, there's no man who is an island. And so, while it is not clear just how much the neighbors have played or what role they play, it is quite certain, quite understandable, whatever it is that they do. Ngako oko ke ndibulele wonke umntu, ndibabulela. Endingababulelanga bethu bawundixolela, bawuyazi into yoba ningabuza uba ndiyithwaleleni nale kepisi. Siyabulela. Hayi, xa sesihleli nje apha ngaphandle mhlawumbi nawo ndibhaqa ndiyothule. Kuzama nje ukuba ndikhangeleke ndifana nani, ndiyabulela. Siyabulela, siyabulela. Bethunana nami mandithathe elithuba ndibulele for i-cooperation. Utata apho bekade enthe nje ngo-10 o'clock, if asigqibanga wenza ufefe yena ngo-10, so noko ngoku it's 5 to 10 at least, noko sizamile kangangoko ukulonga ixesha. Siyabulela kakhulu kubo bonke abantu abathethile, sibulela nokubulelwa ke ngoku okugqiba kwenzeka. Umuntu endithe ndamnyathele ekonsini, ndamngamphathi kakuhle, ndicela uxolo. But ke apho ndenze khona kakuhle sinithi halala. Yes, yes. Sizakucula ke ngoku la verse yokugqibela ku page 13, then ndithathe inkonzo ke ngoku ndiyibuyisele kumfundisi. Last verse of 357. Esiphelweni sale nkonzo ebaluleke ngohlobo. Ndiliphinda ke nam ndibulela bethuna such a well-disciplined audience. Bethuna nimkhaphe kakuhle abongile. Namzolela. Ndiyanibulela kakhulu. You've done exceptionally well. I want to say to you, to all of you, we as Madiba family, we thank you. We thank you. We thank you. Cela ke elaa culo lingu-266 ukuze sizofumana intsikelelo. Ize ke emveni kwentsikelelo for iculo lokuphuma le-procession iyaba ngu-196. Culo 266. Oh! Sihlale phantsi. Sizokufuna intsikelelo. Masithobe intloko. Ngamana uThixo woxolo anganenza nifezeke nibe ngcwele. Ngamana ningagcinwa nikhuselekile ningenabala. Moya, umphefumlo nomzimba ide ifike inkosi uYesu Kristu. Ithi intsikelelo kaThixo ngamandla onke, uYise, uNyana noMoya oyingcwele, ibe phakathi kwenu, ihlale nani ngoku nangona phakade. Sizokucula iculo le-procession hymn 196, kuthethwa izibonga ngawe, glorious things of thee are spoken. 196.